Iqnan khawfni, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf, muiq-eu arnan muiq-eu aryamq heu lafkhoer aqduimaf tiqpov parya tae mirlar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr haw-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer iqnan yawqghaq yawqnavluf-anr ardanq bae-eu lafkhoer kurcawq mawf jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-eu Jarlif ardeuv-aq, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 23 mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 23, nymr nga gui ma. Daefjeq daefkawv nuima-anr dovle-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Tiqpov par gui ma. Daefjeq daefkawv nuima-anr dovle-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Nuima-anr noeq-awr yawdaef daef kar-eu, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef kar-eu laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Uqshoe guidzeur yaf-euq Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 23 heu-aq, aqdui tiqkhaeq maqtaq ni yagaq luf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Tiqpav nav deuq gharduq lawnmr-aq, yawqjawr yawqnavluf noeqtaq-awr nae, nuima lafkhoer aqmyanluf sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae laer ngar jan ma. Jarlif ardeuv hmq aqduimaf tiqkhaeq maqtaq ni yagaq khawfni, aqduimaf Jarlif heudeuv lafkhoer aqgeu jeq laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu nga laer yawduq duq laer maqsiq duq nya-eu khawf baw taef-a. Teumirnae, aqduimaf iqnan aryamq heu lafkhoer tiqkhaer larkhaeq aryamq yur-awr nae, Jarlif heu tsanr lafkhoer Miqyaer aqduimaf-anr aqgeu jeq maeqnaeq laf-eu nga, aqduimaf-anr aqgeu jeq panmaeq naeqlaf-eu nga, aqjox-aer ghaq bifmawf-eu nga laer tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer dawq nyiq dawq anr-eu mae. Aryaer huiq-eu dawq heu nyiq dawq lafkhoer yawbae dawq-aq, nuima laer aer-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq nga laer ngeur nar, nuima-anr noeq-eu. Teumirnae ardanq bae-eu dawq, nuima laer aer-eu dawq heudawq aqduimaf hawlar kar-eu. Jarlif lafkhoer aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr, nuima laer aer-eu dawq heudawq ghawqmya pov zmq taq-euq mae. Aerkhawfni aqduimaf-anr gaqlar ngae tiqjawr, nuima laer aer nar, aqduimaf shiqshaq jir lafkhoer piluf-eu nuima heusiq-anr yawkawr ma-aer noeqkeuv-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer boftaq-euq heu-aq, nuima laer aer ngae tiqjawr-aq, tiqpov-aq nar, lafkhoer paw jawrluf-eu ghaq, lafkhoer paw jawrluf-eu ghaq laer aer nar, lafkhoer paw nuinoeq noeq-eu, nuinoeq nuidur sharnoeq-eu jeq, nuima heu-anr aerkeuv mawf-eu mae. Nuima heu-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae, aqjeq baqda mirnae nuima-anr lofpir-awq. Maqngeur nar, nuima-anr noeq-eu laer aer-eu teu aqjeq mirnae aryaer huiq-eu nga laer aer nar, aqduimaf nuima lafkhoer sharnoeq-eu baqdanae, lafnyir paw mrdov shardov laf-eu jeq jav mae. Aqduimaf lafnyir paw mrdov shardov lef ngae, arlawq, mr-eu kar shar kar haw ngae tiqjawr, lafkhoer paw khoerlof-aer noeq-eu baqdanae, khoerlof-aer sharnoeq-eu baqdanae lafnyir paw khawfni khoerlof-aer mrdov laf-euq mae. Lafkhoer paw khar pyeufluf-eu jeq lafnyir paw khawfni pyeufdov lar mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khawfni Lurkaf sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 45 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq yawmuiq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer jeqhmq taq-euq yawmuiq jeq yurdov laf-awr, tsawrhaq yawhaiq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer shardawv taq-euq yawhaiq jeq beufdov laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer khar anr-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-eu mae. Nuima lafkhoer khar anr-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-eu mae. Nuima lafkhoer khar anr-eu jeq aqlaf mrdov laf mae. Mrdov shardov laf mae. Mrdov shardov laf mae. Ngaeqdov tmrdov naeqlaf mae. Teumirnae, aqduimaf-euq nuima-anr maqlofpir, aqduimaf-euq nuima-anr maqnoeq, maqhawsav maqbosav nar khawfni, aqduimaf mrdov shardov lef gar aqduimaf-euq nuima lafkhoer aqjox-aer pyeufluf nga laer khoergar siqlar-eu mae. Teumirnae, mrdov shardov laf-eu jeq khoer-aq, aryaer maqhuiq-a siq. Aqjeq mirnae aernar, aryaer huiqdui dui-eu hmq-aq, nuima lafkhoer anr-eu khoer hmq mae. Aryaer huiqdui dui-eu. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer nae danqbae-awr nae dovle-euq baqdanae, ngaeqdov tmrdov laf, mrdov shardov laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf-euq nuinoeq, aqduimaf-euq nuima, aqduimaf nae sharnoeq-eu jeq heu yawmuiq paq-aer ya lavsav-eu mae. Aqduimaf-euq nuima, aqduimaf-euq nuinoeq heu-anr yawmuiq paq-aer ya lofpir-eu mae. Nuima-anr noeq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Khoernar nyiq dawq tiqdawq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, nuima-anr noeq-eu, maqngeur nar hawlanr-eu, maqngeur nar hawpir-eu, lofpir-eu, nyiq dawq tiqdawq heu-anr hawlar kar-eu. Nuima-anr noeq-eu, nuima-anr lofpir-eu, nuima-anr hawpir-eu laer aer-eu heu-aq, bosav lavsav, arlawq, jeqhmq-eu, lofpir-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Dawq heudawq-aq, tiqpov taef-aer lofpir-eu gar aermawf-eu maqnga. Tiqpov taef-aer nuima-anr noeq-awr nae jawr laer aer maqnga, arlawq. Maqyufkhavni yawbeur beur-aer yajawr-eu mae. Yawbeur beur-aer yadaef-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae, heu-aq yawqnan yawqnavluf, yawqjawr yawqnavluf, nuima lafkhoer noeq-awr, nuima-anr lofpir hawlanr-eu lafkhoer jawr gar aerkeuv mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif heu tsawrhaq nuima-anr bae aerkeuv taq-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer nuima heu-aq, ghawrmawr mawrlan siqbi caev doeni ni gharduq, nuima caertanq tanq-anr nae, arlawq, siq khoer bi caev doe taef-aer maqnga. Aerkhawf ni, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nae aqduimaf ngaeq-eu tmr-eu jeq, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq dovlar mae. Teubaqda mirnae aqduimaf Kalizaq deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq laer aer ngae tiqjawr, tiq, yawmuiq jeq-anr mr-awr nae, nyiq, maqmuiq-eu jeq-anr maqmr-eu, heu taef-aer maqngeurni, aqgeu jeq nga, aqduimaf-euq nuima lafkhoer hawpir paq-aer ghae-eu, nuima lafkhoer hawlanr paq-aer ghae-eu, nuima lafkhoer noeq-awr nae yawdaef daef paq-aer ghae-eu mae. Lafnyir paw taef-aer maqngeur, lafkhoer paw keuvni aqduimaf yamr yashar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq nuima heusiq Miqyaer-anr maqngeurni yawqjeq yawq-anr, maqngeur nar yawqghaq yawq-anr, maqngeur nar yawqhmq yawq-anr gaq dzaeqlar nar, Miqyaer-anr taf-aer yawqjeq yawq-anr gaq dzaeqlar nar, aqduimaf-euq nuima lafkhoer khanqlanr-eu jeq javlar-eu mae. Teumirnae aqduimaf nuima-anr noeq-awr yawdaef daef kar-eu, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef kar-eu, aqdui-euq nuima heu-anr hawlanr kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqjox-aer yaw hawlanr nga laer aernar, aqduimaf noeq-eu tiqjeq, mr-eu tiqjeq-aer maqya ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf tsawrhaqzaq, arlawq, myaq tiqpav nuinoeq-aq tiqjeq noeq-awr nae, mr ngae shar ngae ngaeq ngae tmr ngae-aq tiqjeq laer mrpyeuf sharpyeuf nya mae. Teumirnae nuima hawr nae mr-eu shar-eu jeq aqyawf tiqkawv maqdur ler-a. Nuima hawr nae ngaeq-eu tmr-eu jeq aqyawf tiqkawv maqdur ler-a. Aqnymr aryamq sarkaq lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq มือถือ lafkhoer hawngae maqaer, TV lafkhoer hawngae maqaer, khar ir kharlar gar aqduimaf-euq naqbawr-anr gaqlar myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq teudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf hawmawr ngae tiqjawr, arlawq, aqduimaf-euq nuima-anr yawkhav khav-aer, yawnoeq noeq-aer, yawbeur beur-aer yadaef-a jawr nga laer aqduimaf-anr siqlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq-euq siq khoertav haw-aer ngae tiqjawr, haiq-eu jeq, murjur jur-eu jeq, naef saqdaq gar mr duidui luf gar mawrlar-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq nuima-anr hawpir kar-eu, aqduimaf-euq nuima-anr noeq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Jarlif lafkhoer hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur khawfni naef saqdaq nae murjur bijur-euq mae. Naef saqdaq nae jaqmyawf myawf-euq mae, maershuir shuir-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-euq baqdanae, naef saqdaq nae murjur jur-eu gar maqtawv lerni, naef saqdaq murjur jurlar nar khawfni, naef saqdaq nae jaqmyawf maershuir shuirlar khawfni, Miqyaer-euq dawqkawq yawtsaq yawdawr dawq nae aernaeq-awr nae, naef saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Heulof-aer durni aqduimaf khawfni, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, nuima-anr noeq-awr nae yawdaef daef-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq aerdawq ya narhaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqduimaf yasiq nya mae. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawq aqduimaf siqnya ngae tiqjawr, aqduimaf aqgeu gar irkeuv-awr, aqgeu jeq yamawr-awr, aqgeu jeq yagaq-eu, aqgeu jeq yahawmawr-eu khawfni, aqduimaf-anr yawqpaw yawq maqgheu pyawrlar nya. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer-anr tsoftsaf taq-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr aqduimaf siqnya taq-euq mirnae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawq-anr aqduimaf siqnya taq-euq mirnae, naef saqdaq aqduimaf-anr murjur maqjur ghaqlar nya. Yeqsur Kali-anr hawsher. Aqyawf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, tiqkhaeq maqtaq ni aqyawf armaf mafma deuq naeq-aer ghawq-ir-awr, aqyawf taef-aer ciqcurni guiqlanq sharler-euq mae. Khoer-aq aqjeq nga, Sanqpaq Yeqsur aqyawf, aqyawf-euq Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer naeq-aer aqmyanluf tsoftsaf-awr nae aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq sharluf-eu mae. Miqyaer-anr taef-aer tsoftsaf taq-awr aqyawf daefluf-eu mae. Aqdui khawfni heulof-aer mr paq-aer ghae-eu mae. Yawqnan yawqnavluf Miqyaer-anr tsoftsaf taq-awr yawdaef daef nar, aqduimaf-euq nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-euq nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav yawfluf gar aqyawf garma can-aer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer maqhaw tsov taq ni, gardzer pyeuflar luf-eu jaqlaer laerma irluf dzaeqlar gar taef-aer heugar haw-euq baqdanae, aqyawf ircuf-anr ga nuq-ir-euq mae. Aqdui khawfni ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhaw tsov taq nar, Miqyaer-anr maqhaw tsov taq nar, aqduimaf khawfni iqmalavshav-anr ga nuq-ir-eu lof-aer, aqduimaf khawfni garma maqngeur kanr-anr canlaeq lar nya mae. Aqduimaf-euq nuima-anr maqlof pir-euq mirnae, aqduimaf-anr nuima-anr maqnoeq-eu mirnae, aqduimaf yawdaef daef-eu laeqlar nya mae. Arlawq, laeqlar nya mae. Naef saqdaq deuq murjur jurlar ngae tiqjawr, aqduimaf-anr murjur jur ghaq lar nya mae laer, iqnan, arlawq, aryamq yawqnymr nymr laer ghae-eu heu lafkhoer, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf nuima-anr noeq-awr yawdaef daef kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.